Komandu PNTL Munisípiu Dili kaptura joven ida baku rahun kadeira 14 iha GMT, tanba la simu rezultadu kompetisaun husi júri iha Kampeonatu Nasionál Boxing. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu PNTL Caicoli Dili, tersa-feira loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Orlando Gomes haktuir kronolojia akontesimentu ne'e iha oras tuku 12 oras Timor-Leste, kazu danu agravadu ne'e akontese iha GMT, bainhira ema hotu asiste hela Kampeonatu Nasionál Boxing, iha ne'ebé sidadaun balun la satisfás ho rezultadu ne'ebé fó sai husi júri. Entaun iha momentu ne'e, joven mane ida hemu lanu estraga tiha kadeira adeptus nian iha GMT laran, kadeira ne'ebé suspeitu harahun hamutuk 14. Iha akontesimentu ne'e mós, patrullamentu husi Batallaun Orden Públika kaptura kedas suspeitu iha fatin, hodi entrega ba patrullamentu Vera Cruz, lori kedas ba eskuadra halo prosesu investigasaun. Horikalan, iha duni kazu danu agravadu ne'ebé mak mosu iha GMT, tanba iha atividades kompetisaun boxing iha GMT, ne'ebé maka iha mais menus ora 000, iha ita-nia sidadaun balu ne'ebé mak la satisfás ho desizaun júri ninian. Entaun, ita-nia suspeitu ne'e hemu lanu, depois nia estraga ka halo rahun tiha kadeira adeptus nian ne'e iha GMT laran, kuaze 14. Iha momentu akontesimentu ida-ne'e, ita-nia BOP, Batallaun Orden Públika, kaptura kedas iha fatin. Depois entrega ba iha ita-nia patrulha Vera Cruz, para atu mai hodi iha eskuadra atu halo prosesu de investigasaun. I agora daudaun ita-nia suspeitu ne'e ita tanba nia kontra artigu 259 Kódigu Penál Timor-Leste, tanba danu agravadu, i agora daudaun ita submete ba iha 72 horas, hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Suspeitu ho naran inisiál MD, agora daudaun submete ba oras 72, depois sei aprezenta ba Ministériu Públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.